Сахатын литература тенсия салганнар күнү 2 сангарыгар делегаттар алты кайысканын арасын үлүлдөстүлөр. Итеги керекен кепсети республикадагы лицентерна кубулла төгөрүк остолго делегаттар огону төрөбүт тылынын ити берети онну жекер генетен общественность бу хатчырулун тоонат саналарын үлөхнилер. Бир кундук тоо улуу согото тоото ордук нучалы ханарар болан кирен барда. Онтан болана коракка бу хакатылын турулар күчтө хамсахан бар болду. Онтан тегерер онук хамсахан ху. Ону болана этеллер ол бияхан нук халга ху. Ол гана маран мен билемин хорок улустарга хакылы кластар би дикилире кластар. Ул хам бай хакылы кластар бу улус кинигер. Нюр бачаңа питтере, жарханга питтере эти икитен жалтарлак. Онтан келин эме айтып, нук то болганы, болганы эм бир онук тиллер. Коракка болана сорок оскула директордору хакылаһын арибат тугур оттан тоқ парк үстөрүн бартын уралдар. Ол эми билдер су. Эти билден тур харкыс болумуна.